Jadi godang do tong parsinabul, Tulang. Olo. Beda ni parsinabul tu parsinabung ndang iboto. Parsinabul. Hape manang raja hata dibaen di ulaon. Jadi aha do beda ni parsinabul? Parsinabung. Dohot parsinabung. Molo parsinabung imana dohot parsinabul, jauh beda do. Jadi nga piga husungkun parhata, au hupaoto diringku. Aha do amang arti ni parsinabung ningku. Ndang diboto. Ro ho tu jabu antar inna ma alusna on. Hape molo sebenarna, molo parsinabung i, i do sai didokkon, molo on parsinabung, siulahon adat ma on alai sada adat na bolon. Contohna? Contohna, molo mangkuling ma ogung sabangunan. Sabangunan. Marhite goar ni ulaon ma didok i, molo na jolo adong do mauli bulung. Mauli bulung. Saur matua. Saur matua. Marnini marnono. Ingkon parsinabung do pangulaon on dison. Ndang parsinabul, kan? Ndang parsinabul, ndang parsinabul. Ndang parsinabul. Alai ise ma nangkaning didok parsinabul, molo di adat Batak satingkosna. Godang tong luat ni dalanan, jala on do na masa jala poda na tuatua pe tu iba songon on do. Nihatahon on. Molo parsinabung imana na didokna, parsiatup napuran bulung. I ma parsinabung. Jadi molo didok parsinabung, parsiatup napuran bulung, bulung ni ulaon aha do? Demban. Demban. I ma demban tiar. I so didokkon napuran siraroruk siatupan ni amanta, siatupan ni inanta soripada, sinanta soripada, solom-soloman ni amanta raja. Di bibir do daina, di tolonan do ianggo tabona. Sipasindak paneli, sipaulak hosa loja. Asa napuran tano-tano rangging marsiranggoman, badanta padao tondinta marsigomgoman. Ingkon i do akar ni hata on. Molo parsinabul, molo tarjou nasida parsinabul, molo di tingki ulaon bolon ma tong. Molo nunga parsinabung sitiop ulaon. Artina, masa ma sada na masa di sada huta. Disuru ma ro hulahulana di siala na masa on. Diontang hulahula, angka hulahulana, angka tulang. Dison manjalo panuturion do parsinabung hu parsinabul. Ise parsinabul, boasa didok parsinabul? Parsinuan bulu. I do parsinabul. Asa didok parsinuan bulu, i do so adong hata Batak mandok, sinuan bulu sibaen na las, sinuan adat dohot uhum sibaen na horas. Alani aha on? Bangkona do na jolo halak hita molo marhuta do ompunta na jolo, sai laho do tu dolok-dolok. Tano do didului na laho pargadong-gadongan. Alai kancang ma alogo. Disuani ma bulu di pinggir ni huta on. I do asa didok sinuan bulu sibaen na las inna. Ndang sahat be alogo i tu huta i. I do asa didokkon parsinuan bulu, sibungka harbangan raja na nidapot. I ma na tuatua ni huta. On porlu digarisbawahi di adat Batak. Marga tutur, huta adat. Marga tutur, huta adat. Na dua on do. Molo di huta i, i do na masa paradaton. Asing luat, asing paradatonna. Kan i do. Molo ro sian Samosir hu Sidikalang marulaon, sai adong do beda ni adatna. Na masa diulahon di huta i, alai ndang na gabe adat i disegai. Tong do songon i pardalan ni adat i, alai na masa di huta i songon dia pardalan ni rukruk ni paradaton on. Ndang na boi taorui adat on dohot na tatambai. Alai songon dia somalna pardalanna. Alai asa didok parsinabul, molo didokkon raja hata, parsinabung, molo songon dia, adong ma pangoli anak manang pamoli boru. Ai on do bedana molo parhata tu parsinabul. Molo parhata imana pamoli anak ma manang pangoli boru. I ma molo parhata. I ma raja na dipajolo, molo sian parboru i, raja panungkun dohot panise, sian paranak raja ni pangalusi. I ma parhata. Alana songon na saleleng on sipinarrohahon. Ai ise do parsinabul, hape di ulaon pangadation dohot ulaon tarsongon pangoli anak dohot pangoli boru, pamoli boru. Jadi on do tong ipake on, raja parhata on, parhata, gabe didok parsinabul. Ise parsinabungta ninna. Sala di. Parsinabul. Sala di. Ise do parsinabulta bo inna. Padahal parsinabul on nangkin nga terbukti nangkin tu dia tujuanna kan? Iya. Parsinabul nangkin tu dia tujuanna te nangkin? Molo parsinabul, sipinta gorsi ma. Sipinta gorsi. I ma ogung sabangunan. Sabangunan. Molo parsinabul, tong do sipinta gorsi on. Alani aha na jolo, asa didok parsinabul, siulahon adat do tong parsinabul, jala raja dipajolo di sada adat i. Alai aha, masa do na jolo margondang huta i ulaon las ni roha. Ise na gabe hasuhuton bolon, huta i. Ise na gabe ison, songon na nidokna molo di ulaon adat Batak, tinallik huling-huling tandos tu holi-holi, molo hahana marulaon, anggina panamboli. Suang songon i do molo anggina marulaon, ahana panamboli, hahana panamboli. Jadi molo marulaon sada huta ulaon dos ni roha, ise na gabe panamboli? Parsinabul. Dijou ma nasida parsinabul, parsinuanbulu di huta i na gabe sipungka adat dohot siulahon adat. I ma tujuan ni parsinabul kan. I ma parsinabul. Parsinabul. Jadi molo tu parhata. Parhata i ma nangkaning. Ai do sidokkon, godang do parhata, alai ndang piga raja adat. Godang do raja hata, ndang piga raja adat. Molo raja hata nangkining i dokkonna i, on ma nidok ni natuatua, habang sitapitapi songkop di bungkulan ni ruma gorga, sisada tahi do hita saluhutna jala sisada roha. Ise ma hita na gabe raja panise di angka pamoruonta dohot raja panungkun ninna. I ma molo sian parboru, i ma raja hata, raja ni pinajolo, i ma parhata. Unang idok parsinabul on. Unang idok parsinabung. Molo nunga parsinabung i ma na tarsongon-songon on di. Molo nangkaning uning-uningan, marhite sarune etek, tangading, dipinta do on amang pande. Molo holan parmusik do maung-maung ni Japang i, diminta ma parmusik nami inna. Alai molo nga ison nangkaning gorsi, ogong sabangunan, mangkuling taganing dohot sarune bolon, idok ma on pargorsi. Unang idok pargonsi, pargorsi. Pargorsi, pargorsi. Gorsi do na ipalu ni nasida, na ipangkuling nasida ma gonsi goarna, na laos sitortoronta. Jadi na maminta gorsi ise? Parsinabung. Na maminta amang pande ise? Raja na ipajolo, i ma raja hata. Adong dope akna. Ai do sidokkon martampuk bulung marbona sangkalan. Jadi dison tampuk ni bulung ni adat songon dia do bonana siulahon, na mangulahon. Unang tadokkon parsinabung na inna hape ulaon. Molo nga idokkon, ba nga ro parsinabung, parsinabung do na mangkatai di ulaon i. Berarti ulaon i ulaon bolon. Parsinabul do na mangkatai di ulaon i, berarti ulaon i ulaon sada ni roha, dos ni roha. Jadi i do songon sinangkaning i bedana. Molo tu raja parhata, tu na marulaon pamuli boru dohot pangoli anak. I do. I ma ada, i ma raja parhata. I ma raja parhata. Raja na pinajolo. Raja na pinajolo. Jadi i do tong, jadi nga binoto be kan. Iya. I do yang sebenarna. Jala porlu garis bawahi. Unang idok molo mangoli anak ma di sada huta. Di hamu parsinabul nami, ndang hea digorahon i kan. Di hamu dongan sahuta nami, songon natuatua na laho maniroi hami di ulaon di partingkian on. Tiroi hamu hami. Contohna, sipantang do di sada ulaon, olo barani mandok tu hulahulana, sidapot solup do na ro inna. Sipantang. Sipantang. Alana songon on, molo tadok sidapot solup na ro, mardosa hita tu hulahulanta. Ingkon somba do hita tu nasida. Ro ma sian Samosir marulaon Sidikalang. Na masa di huta nami baen do songon on ninna. Idok parboru. Ala sihol nasida. Hape di huta on ndang masa be diulahon songon on. Ala marhite angka sibuka adat dohot sibuka harbangan di huta i. I ma parsinabul nangkaning. Nga diulahon halak i be na lain di huta i. Jadi ro ma parsinabung. Amang raja ni huta, saluhutna do hita tinallik pinasa bontar gotana, sisada anak sisada boru do hita, sisada ulaon tung pe asing marganta. Hamu do na didapot nami sibuka harbangan di huta on songon sibuka adat di huta on. Di partingkian on dipangido hulahula nami songon on naeng siulahon. Hape na tapungka na jala na taihuthuthon saleleng on paradaton di hutanta on songon on do. Tingki on manjalo panuturion hami dohot paniroion tu hamu inna. Ro ma raja ni huta, i ma mandok nasida, santabi di hamu, raja do hamu na ro, raja do hami na dapotonmuna. Na masa di huta nami on diulahon hami, songon on ma. Jadi sidapot solup ma na ro. Raja ni huta ma mandokkon on tu hulahulanta, unang gabe hita. Sipantang do hita mandok tu hulahulanta dapot solup na ro, mardosa hita. Oh, i do ti. I do da, ndang somba. Jadi adong songon on sisungkunsungkun. Molo adong ulaon pangoli anak dohot pamuli boru, antar sering do binege molo di luar ni tarsongon di Jawa ma nuaeng, di Jawa on. Dohot di hita on. I do sai dokkonna lain tarsongon bahasa Indonesiana, lain lubuk, lain ikannya. Lain do huta, lain do paradatonna. Jadi tarsongon on, hape sarupa do sebenarna. Cuman na mangulahon antar beda. Jadi molo tarsongon di Jawa on, di pangarantoan on ningku ma. Adat di pangarantoan on sangat jauh beda do dohot adat di huta, jauh beda. Jadi molo tarsongon di huta, ibuat tuson, tu pangarantoan on, memang agak ndang marsitomuan. Ndang marsitomuan be, iya. Jadi tarsongon adat di Jawa on ma nuaeng, nga persimpel. Tarsongon dia do nuaeng molo na hurangna disi, manang na so boi ketemu di adat i. Godang. Godang ate. Didok natuatua, tolu do filosofinta, somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. Na tolu on. Alai di dia do parjolo taulahon on? Ndang boi hita somba parjolo marhulahula. Parjolo do hita manat. Manat mardongan tubu. Elek marboru, ro hita manomba hulahulanta. Artina disi, ingkon parjolo do hita pados tahi angka na mardongan tubu. Molo adong na laho na masa ulaon di hita. Taelek ma borunta, sada tahi hita sada roha, tasomba hulahula. Sada tahinta dohot dos ni rohanta do manomba nasida, i do las ni rohana. Marhite las ni rohana sahat ma tangiang dohot pangidoanna tu Amanta na martua Debata, dipasorho ma pasupasuna. I do nangkaning adat Batak i. Jadi on na tulo. Alani ahu dok songon i, molo di hita an tarida do i sada filosofi i. Didok somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. Jala molo mangula on i tarida. Tiba sada ulaon, ulaon las ni roha ma jo dohonon, pangoli anak. Pangoli anak. Hita na mardongan tubu. Asa mardos ni tahi hita, mardos ni roha, tapungka ma songon ulaonta na laho mambuat tua ni gondangta inna. Margondang do nasida jala dipasahat nasida do harbue santina hu pande musik, asa na gabe sisada oloan nasida dohot amang pande, na gabe marlas ni roha di sada ulaon i. Dung simpul i, dibaen gondang mulamula, marmula na uli, marmula na denggan, dibaen gondang somba, somba tu Amanta martua Debata, i songon singkat ni tangiang. Liat ma na uli, liat panggabean, liat parhorasan. Marsisiukan nasida. Dung nasida marsisiukan, dipasahat nasida tu boru. Ro boru manomba tu nasida. Dung sae disomba nasida, ro ma nasida maniukniuk angka boruna. Sada tahi, sada roha. Antong ditomu hami ma hamu songon raja ni hulahula, ala naung singkop hami mambuat tua ni gondang. Molo di Jakarta on ndang adong be i, tarlumobi di parserahan on, molo ndang. Oh, i do beda nangkin, tarsongon i do tong. Mulak pengantin sian gareja, tomu hulahula. Pasahat nangkaningan tudu-tudu sipanganon, sahat angka paradaton tusi mangulosi, sae ulaon. Ndang dos dope roha. Ndang adong dos ni roha da. I ma tong ulaon sadari di hata ni sian jabu i hatanta inna, alai ndang tarida di ulaon na torop, aha dihatai halak i sian jabu, kan gabe bohong. Jadi molo di hita an, molo di hita an, molo nga diulosi, nga sae ulaon on. Iya. Naeng boruna ma pengantin tu jabu. Iya. Ai adong do tong na mangihuthon tu jabu. Adong. Jolo hajabu do. Jolo hajabu. Jolo hajabu do baru pe manang na tu dia pe laho pengantin. Iya, ingkon jolo dibaen di jabu boras. Jadi molo i pangaroton on memang alani waktu ra mungkin atau. Mungkin i adong do singkat ni jabu ibaen tu pelaminan. Iya. Adong do songon i ibaen tu panggung. Panggung ma ibaen tong. Terutama na mangulosi terakhir ke tulangna. Olo. Tulang ni itogu tulangna. Pengantin baoa. Olo. I ma tong itogu ma tu jabu. Tu jabu. Jadi sonari nga tu tu pelaminan. Tu pelaminan be tong. Molo i atik ndang singkatna i. Ai makana hea do husungkun sada raja parhata di son, ndang i ndang pala situdu margajo. Boha do amang didokkon hamuna di parserahan on, somba marhulahula elek marboru ningku. Hea do dijalo hamu somba sian borumuna, jala hea do imeme hamu angka borumuna ningku. Ai on do idokkonna. Molo dung ro ma boru marsomba tu hulahula, sipatut ma na memeonta nasida marhite pasupasu. Tasiuk nasida. Marhite tangiangta do sahat pasupasu tu nasida. Didok i disi, songon pengantin i san, masa do naeng manortor ma pengantin ro hami maniukniuk i pajolo inna. Ro memang nasida marsomba. Holan sahat hulahula hu tonga ni alaman dung ditomu, didok do. Rajanami, nunga tung loja hamuna mandege gadugadu manangkoki dolokdolok ro hu tonga ni hutanami on, ro hu tonga ni alaman sigomgom nasa pangisina on. Di partingkian on pe rajanami, mangkilala do hami di angka sombu ni uas, asa sombu uasmuna dohot di angka lojamuna. Ro do hami pasahathon aek sitiotio songon pasombu uas ni raja i. Rajanami, ndang pulut, barani pulut nian hami pasombahon nasida. Alai marningot do hami di angka na tuatua. Ndang sundat pulung so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat do uhum, tung pe sibaenonnami so sadia. Iya. Ro ma nasida marsomba, dipasahat nasida ma on nangkaning manang tuak tangkasan pe dilean, manang aqua galas pe dipasahat nasida somba. Alai parhitean do i marhite tangiang. Dipasahat nasida arga-arga 5.000 tangan ni hulahula i. Rajanami, sihol do rohanami. Mauas do hami di angka hata pasupasu dohot angka pasupasumuna i dohot angka mememuna i. Asa anggiat mememuna i, meme na uli tu hami na joloan on, jumpangnami na uli dohot na denggan. Pasahat hami ma tu hamuna. Ro hulahula, ro ma nasida marmeme, ipajolo ma pengantin dohot orang tua pengantin. Olo ma dilean nasida sa 100.000. Ndang na mata hepeng on halak on. Alai marhite sileonta nangkaning adong do ringgit sitio soara na talean tu nasida. Singkat, tadok do hata umpasa, pasupasu. Tu sanggar amporik, tu lubang satua, sinur na pinahan gabe na niula. Boha do sinur na pinahan? Pinahan pe ndang adong na talean tu nasida. Alai marhite nangkaning ringgit sitio soara talean tu nasida. Molo dituhor halak i pe pinahan, sinur ma pinahan. Molo na dibaen halak i pe hape gabe mangula kan, gabe ma na niula nasida. I do nangkaning na talean i marhite i. Ai baru dohononta tu gelleng, burju-burju amang sikola, bukuna pe ndang tatuhor. Asa ro patusi di. Burju-burju amang sikola, malo-malo ho amang, alai pulpenna pe ndang tatuhor. Alai nangkaning, anggiat ma tu sanggar amporik tu lubang satua sinur na pinahan gabe na niulamuna. Tangiang nami sian hulahula tu hamu pamoruon nami. Boha do pargabe na niula nasida? Boi do ro tangiang. Ai martangiang hita tu Tuhan i molo so taulahon. Adong do sa, alai nangkaning gabe na niulamuna. Marhite meme nami, meme na uli, meme na denggan. Anggiat ma sinur na pinahan gabe na niulamuna. Tamemehonku nasida nangkaning sadia pe na talean i, molo na ituhor nasida pe anak ni horbo sada na gabe pagodang-godangon nasida, sinur ma na pinahan nasida. Molo na nipangke nasida pe hape manuhor hauma santopak, gabe ma na niula ni nasida disi. I ma tangiang dohot pangido dohot angka pambahenan. Tarsongon i do di adat Batak on. Jadi ma, jadi nga alabi nga adong be rupani titik temuna mengenai parsinabul, tu dia do marpangkeon, dohot parsinabung, tu dia do, dohot raja parhata. Parhata. Beda. Beda raja parhata, beda do tong tu dia ipangke. Kuncina na tolu on. Ya. Raja na pinajolo raja hata, sipinta musik. Raja na nipajolo i ma parhata, sipinta amang pande. Molo didok parsinabung, sipinta gorsi dohot parsinabul. Alai molo parsinabul nangkaning diulahon dos ni roha tarida do. Berarti molo parsinabul do na hojongjong nangkaning di tonga-tonga na mangulahon paradaton inna. Berarti ulaon on ulaon dos ni roha. Nga binoto i. Holan ise do nangkaning disi jongjong inna, raja huta parsinabul do, parsinuan bulu, na jongjong ni mamimpin acara inna. Raja huta ma i ate. Berarti ulaon on ulaon dos ni roha ni huta i. Oh, berarti dos dope roha di huta on ba inna. Molo didok parsinabung, berarti na mauli bulung do, sarumatua do. Oh, di bagian aha i ate. Holan sian parhata i. Ai sude do songon i. Ai tarsongon adong pe na monding, taboto do sian parpeakna. Molo nga hembang songon on tanganna, berarti nga sarumatua. Molo songon on dope martangiang iba, berarti mangido tangiang dope, ndang sarimatua dope. Ai sian parpeakna tarida do ulaon ni halak Batak. Ai sitabo adat i, na gabe isegai do. Ai porlu, songon i parserahan on tulang adong do songon on. Na masa di marga nami, songon on do diulahon hami di punguan nami inna. Unang iboan marga tu adat. Marga tutur huta adat. Ai do. Ai ndang hea idokkon. Molo laho tu sada jumpang nami marga on songon on do paradatonna. Beda luat, beda lubuk, beda ikannya. Inna molo i atas i kan. Be asing huta, asing paradatonna. Ndang hea do asing marga, asing paradatonna. Huta i do na gabe adat. Songon dia na masa di huta i. Di huta i. Olo. Jadi i do memang idokkon filosofi pe disi. Beda asing huta, asing paradatonna. Ai da tung boanon, songon hita sian Jawa on. Hape muli ma borunta manang na anakta. Tu Samosir. Tu Samosir. Manang na tu daerah Sumatera. Jadi sibunutta ma adat na songon i. Adat na sian Jawa on, pangarantoan on. Ipalaho hita sian. Salah tong. Ndang toho be tong i. Jadi ingkon tong do adat ni hita do. Ala tusi, misalna, isi do parboru. Isi do parboru. I halak i ma ulaon. I halak i ma ulaon. Bolahan amak ma goarna kan? Bolahan amak. Halak i do ma hasahuton ulaon on. Jadi ro ma paranak sian on. Sian pangarantoan on. Nda tung boanon ni paranak on. Adat na masa di pangarantoan on. Manang na tulang ma jo. Hita ma parboru. Muli ma borunta tu huta, tu Samosir. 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 I Parsamosir ma ulaon on, i paranak. Parsamosir ma ulaon on, i paranak. Kebetulan i paranak. Olo. Parsamosir. Taboan ma rombonganta. Horas ma hami na mandapothon hamuna, horas do jala sehat do hamuna dapothon hami. Di partingkian on ulahonon nami ma songon on ninta. Hape di huta i ndang masa diulahon songon i. Sipantang do nasida mandok tu hita, sidapot soluk do hamu amang na ro. Pamoruonta mandok tusi, mardosa nasida. Alai, raja nami, raja ni dongan sahuta. Hamu do raja na nidapot di huta on na gabe maniroi hami dohot manuturi hami. Dipangido hulahula nami songon on. Nasida ma na patangkashon, raja ni huta nangkaning. Songon dia na masa ulaon i. Songon dia na masa ulaon. Raja do hamu amang na ro, raja do hami na nidapotmuna. I do sidokkon saluhutna bangso Batak raja. Jadi, i do. Songon i ma i. I do. Jadi, alai berlanjut dope hita, godang dope sisungkun. Godang. Kebetulan tarangrangi. Naeng berangkat ma na hita, pesawat naeng aha ma na kan. Oh, i do. Jadi, mauliate ma di lae Siboro. Oke, mauliate tulang. Batak Raja. I do. Na lagi viral di TikTok. Di TikTok. Jadi lagi kembang-kembangkon ma lae. Oke, tulang. Sukses ma lae. I do. Raja Parhata termuda di Amin, amin. Sesaat ma, sesaat Indonesia. Luar biasa. Jadi, au berharap dope patorangon i lae, godang dope sisungkunonku tu lae. Boi jumpang hita muse tulang di ari na uli. Jumpang muse hita. Sehat lai terus, semakin sukses dan semakin diberkati oleh Tuhan. Iya, siap tulang, siap tulang. Amin. Na uli, na uli tulang. Mauliate godang da, laengku da. Mauliate tulang. Horas, lae da. Horas, tulang. Pajumpang hita muse di, luar biasa. Oh, oke tulang. Di ulaon na naeng ro muse. Oke tulang. Oke, horas.